Juku' Eja, PSM Makassar, dan Serdadu Tridatu, Bali United. Wasit yang memimpin pertandingan ini adalah Mustafa Umarella dari DKI Jakarta. Asisten wasit satu, Ferry Darmawan dari DKI Jakarta. Asisten wasit dua, Fajar Furqon dari Jawa Timur. Wasit cadangan, Ihsan Prasetya Jati dari Daerah Istimewa Yogyakarta. Inspektur Wasit, Agus Haryono dari Jawa Timur. Match Commissioner, Putut Wibowo Adi dari Jawa Tengah. General Koordinator Muhammad Arifin dan Media Officer Andi Widya Saswina. Zulham! Zulham Zamrun! Itulah tadi pertandingan babak pertama Gojek Liga 1 2018 antara PSM Makassar melawan Bali United. Skor sementara 2-0 untuk PSM Makassar. Kami ucapkan